Witam wszystkich serdecznie i dzisiaj przedstawię magnetofon kasetowy firmy Yamaha KX330. Magnetofon był produkowany w latach 1990 do 1992. Tak oto się prezentuje. Panel frontowy. Teraz włączę. I co my tu mamy? Od lewej strony wyłącznik power, otwieranie kasety w ten sposób, następnie przyciski funkcyjne, play, przewijanie w przód, w tył, stop, nagrywanie, wyciszanie po nagrywaniu, przeszukiwanie kasety po utworach. Następnie mamy funkcję licznika, kasowanie, pamięć, że powtarza jakiś tam fragment wybrany, potem jakieś funkcyjne, regulacja bias. Tutaj jest taka funkcja play trim. Podobno jest to funkcja, która polepsza dynamikę starych nagrań, znaczy na starych kasetach. Następnie przełączniki Dolby, jest tylko Dolby BC oraz filtr MPX, następnie balans i poziom nagrywania. Tak to się prezentuje. Teraz może jakąś kasetkę. Coś tutaj jest nagrane. Nie ma nic. O tak. Tutaj coś jest. Nagrane coś jest. Wskaźnik z tą funkcją, chyba peg hold, jak w Technicsie, że zostaje końcówka wskaźnika, a reszta się cofa. Licznik jest niestety metryczny, nie w minutach. Tak to wygląda. Teraz zobaczymy, jak on się prezentuje w środku. Wygląda tak. Widać, że jest bardzo ładnie zachowany. Tutaj tak wygląda mechanizm kieszeni. Może mi się uda jeszcze zobaczyć, jak się prezentuje głowica. O, w ten sposób. Głowica jest jakaś amorficzna, też czyściutko wszystko widać. O. Teraz spróbuję coś nagrać. Jak nam działa nagrywanie. A, tutaj musimy teraz tak, w ten sposób. Poziom nagrywania. Tak. Zerowanie licznika. I nagrywanie.
akurat jest kaseta zwykła, normal. No, trochę ten prąd. Jeszcze zobaczymy go sobie w środku. Przód jest bardzo ładnie zachowany. Brak zarysowań. Wskaźnik też czytelny. Prezentujemy. Ok. Robimy stop i przewijanie. Ok. No, tak się nagrało. Jak na zwykłą kasetę, żelazówkę, w miarę ładnie nagranie. Teraz wyłączymy Dolby. I tak właśnie prezentuje się magnetofon kasetowy Yamaha KX330. Dziękuję Państwu za poświęcony czas i zapraszam na moje pozostałe filmy, w których przedstawiam sprzęt audio z ubiegłego wieku. Do zobaczenia.